สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu tawˆ a nyi mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le le. Gaˬ la peuˬ k'o le, g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le pehˬ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ, daꞈ ve chehˇ daꞈ ve chi kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le. Naˍ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Loꞈ la leh le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaˇ miˬ kaˇ ve leh naˍ. Kaˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaˇ chehˇ mehˍ, oˇ teˇ hpaˇ nyiˇ maˇ chehˇ caˇ hpehꞈ teˇ chi mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ peuˬ g'a ga suˍ pui piˇ a haˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le, maˇ mawˬ, ca maˇ mawˬ le, hk'a dehꞈ maˇ liꞈ guiˇ puiˉ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ k'o le, hk'e k'o chaw mawˇ htaꞈ le teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga feu piˇ mehˍ le. Nawˬ hui g'a ga chehˇ tawˆ laˇ k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ le teˇ geh g'a mawˬ k'ai ve le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le, le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, a lo yaꞈ puiˉ awˬ ha lehˬ jaˇ ve le, awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha tiˉ feu taˆ laˇ law le, YouTube hpawˇ k'o. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh-aˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Ciˇ maˍ aˬ, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ le, haw ve cawˬ aˉ heˆ le, haw aˬ mehˍ le. Awˬ maˇ caˇ laꞈ k'oˆ laˇ leh kuˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ caˇ laꞈ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Chaw k'o maˇ tawˆ la, yaꞈ piˇ cuˇ te tawˆ la. Caˇ-oˬ mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw mehˍ, ceˇ daꞈ jaˇ le. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 number one le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ teˇ feu laˇ ve kaꞈ. Caˇ mehˍ chehˇ-aw mehˍ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ law le. Laˬ chehˇ-aw ceˇ, laˬ chehˇ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ. Laꞈ naw peuˬ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ g'aˇ le. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ-aw mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, Huiˍ laˬ boˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Laˬ-oˬ mehˍ ceˇ le. Maˇ liˆ liˇ poˆ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ mehˍ. Paˍ huˉ awˬ ceˇ le, paˍ huˉ awˬ le. Awˬ viˉ ma na miˇ shaˉ k'oˆ leh na chehˇ ve ceˇ. Muiˉ paˍ awˬ hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ yeˬ a cehˇ laˬ-oˬ ceˇ le. Mehˇ paˍ teˇ taw hpawˇ le. Mehˇ paˍ le. Dawˇ puˍ moˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ mawˬ ceˇ. Ceˇ maˬ kaꞈ aˉ laˬ mawˬ le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ caoˬ ceˇ. Peˍ to hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, mehˇ a hpaiˍ k'oˆ leh le, peˍ to hpawˇ le. Ceˇ maˬ ceˇ haiˉ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ awˬ hoꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hoꞈ maˇ geh law le. Maˇ awˬ ve awˬ, htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law le. Ceˇ haiˉ ceˇ maˬ Laˇ hpu la pa hpawˇ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ law le mvuhˇ yeˬ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ, saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ poˆ lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Nawˬ maˇ peuˬ heˍ leh le, teˇ peuˬ law piˇ haˍ le. Dawˇ lehˉ lo kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ, dawˇ lehˉ le. Hoˆ caꞈ yehˬ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, hoˆ caꞈ yehˬ le. Hoˆ caꞈ yehˬ k'oˆ laˇ. Mehˍ suˉ awˬ, mehˍ suˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law mehˍ ceˇ le, mehˍ suˉ le. Le, suˉ suˉ ครับ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw, nawˬ nyiˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ pa hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ nyi nyi kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Huiˍ laˬ buˇ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ le. Nawˬ kaꞈ caˇ mehˍ chehˇ-aw laˇ, saˍ laꞈ teˇ caˇ. A lo chi teˇ caˇ mehˍ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma, aˉ hpiꞈ ceh g'a lehˬ kaꞈ awˬ caˇ mehˍ ve le hk'e te naˍ maˇ suh le. Chi hk'e te k'o lehˬ, chi beuꞈ chaw uiˍ la ve kaꞈ awˬ na hpawˇ maˇ uiˍ taˆ la le, awˬ jaˇ awˬ tiˉ uiˍ k'ai ve le. Te te k'o lehˬ, vaꞈ ma k'oˆ ehˉ hk'e le k'ai la cawˬ hk'aˇ cawˬ le. Le, huiˉ iˍ aꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, mehˍ suˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon nawˬ mawˇ poˬ laˇ. Oˇ ve chehˇ te ve maˇ chehˇ sheˍ ve le, poˬ laˇ hk'a te leh. Hk'e le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ laˇ le awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ ve page le, Laˇ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ le awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo taꞈ g'uiˬ yawˆ yan leh tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ peuˬ aˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui รายการ le Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ chi teˇ maˬ nawˬ hui geh awˬ teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la gaˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Shiˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ law, shawˉ teˇ nyi kanˉ k'awꞈ te law k'o g'a k'awꞈ jehˇ yaˇ gaˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ha pa liꞈ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le. Ha pa shiˉ nyi nyi shehˆ teˇ baˬ ha pa le. 2021 hk'awꞈ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ maˇ dawˇ nawˇ le, faˆ nyi naˍ mvuhˇ nyi naˍ le, maˇ dawˇ nawˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ le, suhˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2021 hk'awꞈ nyi hk'awꞈ yoˬ le. 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awˇ ha pa, ha pa suhˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ law le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a, aˬ ma aˬ ma yuˬ veu laˇ taˍ ve le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui a ciˉ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh le, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e aˬ ma te chehˇ le le. Ngaˬ hui oˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw le, mai oˇ ve caꞈ tcuhˉ maˇ g'a laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e k'awꞈ caꞈ tcuhˉ a k'o teˇ pawˆ maˇ heˆ pawˆ k'awꞈ tawˆ e law le. Chi hk'e te leh oˇ ve htaiˍ htawˇ suꞈ te ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shuˉ e ve law le. Chi pa taw leh hk'e k'awꞈ na e ve le. Chi pa taw a ciˉ hk'awꞈ nawˉ leh ve hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e peuˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ le awˬ lawn te lawˬ k'o hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Nyi lawˬ te lawˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Covid a naˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ ceˇ hehˇ leh hk'e Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve a naˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ g'a sheˍ law k'o le, awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o hk'e miˇ haˉ htaˇ hk'a le shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ te leh hk'e โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai shaˍ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 70% hk'e cawˬ taˍ ve law le. Awˬ na hpawˇ, awˬ hawˉ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo le 60% taˍ leh 70% hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, laiˉ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ. 70% cawˬ a k'oˆ kaꞈ mvuhˇ cha chiˆ leh haw ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ le. Yoˬ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% mvuhˇ yeˬ peh hoˆ taˍ ve chaw le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ awˬ lawn le mvuhˇ a จังหวัดตาก maˇ k'oˆ le กำแพงเพชร le, พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o a ciˉ cehˇ ca cawˬ ve hehˉ le, cawˬ maˇ jaˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ naˉ le, shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o 60% taˍ leh 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le จังหวัดตาก hpawˇ mvuhˇ yeˬ 70% cawˬ a k'oˆ ve chaw le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ jaˇ law mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon จังหวัดตาก hpawˇ. Hk'e te leh iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve law mehˍ le จังหวัดตาก hpawˇ le iˉ kaˆ htuꞈ leh yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ ve law le a laˬ hk'e ngaˇ hk'aˆ hk'e le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ. อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ le. Aˉ nyi aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ taˍ haˉ teˇ hpaˍ leh awˬ หน่วยป้องกัน le บรรเทาสาธารณภัย hpawˇ ve kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˆ tsuhˇ naˆ yaw te leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ heh ve naˉ le oˇ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ le haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ leh le chaw htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ chehˇ law le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o จังหวัดตาก hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve law le chi teˇ hkui le อำเภอแม่สอด teˇ taw hpawˇ law mehˍ le จังหวัดตาก le. จังหวัดตาก awˬ nu kaꞈ k'ai sheˍ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ k'ai ve le shaˍ caˬ hkaˇ bon le mvuhˇ hpawˇ le hk'e k'o Covid kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ ceˇ. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve naˉ le luˬ ve seˆ ve hk'a cawˇ e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ law le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ lo le mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ chi teˇ nyi nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le naˍ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh ngaˬ hui โควิด awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ le. โควิด 19 le. Ngaˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ mvuhˇ awˬ caˇ vaꞈ taˍ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hpawˇ lo โควิด 19 hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ ciˉ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le. 48 teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo โควิด tehˆ g'a taˍ ve chi 14956 g'aˇ cawˬ law le. 14956 g'aˇ yoˬ. K'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve law le, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ law k'o awˬ hk'e 13348487 g'aˇ yoˬ. Le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw gu na-e g'a ve k'oˆ k'o a shaˍ le, 17936 g'aˇ. Gu na-e hpawˇ chi awˬ hk'e a naˍ awˬ shiˉ tehˆ g'a ve aꞈ kehˉ hk'a caweh maˇ ve law le. Chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, chaw gu na-e peuˬ ve chi hk'a peu-eˬ ve 158704 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve awˬ hk'e gu na-e g'a ve naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 163380 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Chaw suh ve awˬ hk'e 262 g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve 262 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve awˬ hk'e 12103 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Maˇ jaˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve 12103 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le. Chi awˬ kaꞈ nuˇ naˍ le suh ve maˇ shawˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ nuˇ naˍ ve maˇ shawˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui โควิด 19 hpehꞈ leh awˬ hk'e suh ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a juˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hk'a peu-eˬ juˆ ve le. Teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ law k'o, 334277463 g'oꞈ gaˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ teˇ baˬ ha pa hk'aw lo teˇ g'oꞈ juˆ ve 352,434 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Awˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te le k'o, chi ve awˬ hk'e teˇ g'oꞈ ve teˇ g'aˇ leh le. Aˉ nyi teˇ nyi teˇ awˬ hk'aw lo shehˆ shehˆ g'oꞈ hpaˆ g'a juˆ piˇ law le. Shehˆ shehˆ g'a hpaˆ le. Hk'e k'o, nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ ve chaw law k'o hk'e 471,945 g'aˇ le. Chi awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve naˉ. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo booster k'oˆ ve shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve kaꞈ, 3000 leh awˬ hk'e 83 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e mawˇ กรุงเทพ hpawˇ a naˍ peh kuiˬ hpawˇ k'aw lawˇ g'a juˆ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le, Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด hpehꞈ ve kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ tuˉ k'o yawˇ la awˬ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, a laˬ hk'e 15000 g'aˇ awˬ paˇ awˬ nyi chehˇ a ve law le. Chaw suh ve law k'o kaꞈ maˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon le 262 g'aˇ hk'e ceh ceh maˇ heˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a nyi ma taˇ uiˍ heˆ le. A naˍ โควิด chi hkehˇ laˇ awˬ lawn maˇ cawˬ law k'oˆ leh le, mawꞈ k'aw hpa maˇ beh beh te leh chaw kaˇ toˇ oˇ kaˇ toˇ kaꞈ taˇ te heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ shaˉ daꞈ kaꞈ shawˉ pawˍ law k'o maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve le, awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Chi ve awˬ hk'e maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui aˉ nyi kaꞈ liꞈ taˍ hiˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ k'awꞈ te laˇ pa taw leh 14 nyi k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve le, 14 nyi k'awꞈ tzuhˆ k'ai sheˍ ve. Oˇ hk'e le hk'e k'o caˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ Ceˇ maiˍ ve law le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve chi hk'a peu-eˬ ve 22 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi laˇ, 22 g'aˇ le. Aˉ nyi htaˇ maꞈ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ nyi 22 g'aˇ ceh tiˉ le. 22 g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ Ceˇ maiˍ ve โควิด 19 tehˆ g'a taˍ ve 22 g'aˇ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ a law k'o hk'e, 6971 g'aˇ gaˬ mehˍ le. 6971 g'aˇ gaˬ-oˬ le. Chi hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve hk'e te leh 6971 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le 6488 g'aˇ chi awˬ hk'e le, 6488 g'aˇ chi awˬ gu na-e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve kaꞈ, 441 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw suh ve yaꞈ nyi chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law mehˍ le, ceˇ mehˍ hk'aw lo le. Chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw leh caˇ laˇ chaw suh hk'a peu-eˬ 37 g'aˇ loꞈ-e ve yoˬ le. Covid hpehꞈ leh le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e te leh, ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai haˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ teˇ pawˆ caˇ leh ceˇ haiˇ ve k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ awˬ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ tehˆ g'a ve chaw 27 g'aˇ cawˬ law le. 27 g'aˇ yoˬ le, ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o 27 g'aˇ ve chi awˬ hk'e 26 g'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a tiˉ law mehˍ le hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ laˇ ve. Hk'e k'o caˇ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui 20 leh awˬ hk'e 7 g'aˇ ve a teˇ pawˆ hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le teˇ geh. Yaꞈ nyi awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ chi อำเภอแม่สาย law mehˍ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ 19 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law. แม่สาย awˬ ve le, 19 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo แม่สาย awˬ ve caˇ laˇ tcuhˉ nyi nyi sheˍ mehˍ le hk'a peu-eˬ ve 493 g'aˇ gaˬ law. Ceˇ haiˇ awˬ hk'e 422 g'aˇ ceh tiˉ mehˍ le อำเภอเมือง hk'aw. Hk'e k'o ceˇ haiˇ อำเภอเมือง law k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ mehˍ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'o awˬ hk'e 422 g'aˇ yoˬ ce le. แม่สาย ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 166 g'aˇ cawˬ law mehˍ ceˇ haiˇ awˬ chi le. Oˇ ve แม่สาย awˬ ve naˉ. Hk'e k'o shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ le อำเภอแม่จัน k'oˆ ve, อำเภอแม่จัน chi yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ law le. Maˇ jeˇ g'a heˆ law le, mehˍ law mehˍ le. Maˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˬ nu ve teˇ kaꞈ chi อำเภอเวียงชัย kaꞈ shehˆ g'aˇ ce mehˍ le. อำเภอเวียงชัย shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด lo k'awꞈ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ baˬ miˇ k'awꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le chi awˬ hk'e. Chi ve lehˬ le, ceˇ haiˇ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 22 g'aˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve maˇ g'a k'oˆ laˇ heˆ law le. Hk'e k'o chi teˇ peu-eˬ k'awꞈ na heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ teˇ nyi le le tehˆ g'a chehˇ ve kaꞈ laiˉ ti cawˬ law k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o หมู่ 8 le, ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดง hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh le chi kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law mehˍ le, ร้านหมูใจดี le, และบ้านจิตรุ่งเรือง ceˇ le, อำเภอสันกำแพง hk'aw yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ g'a veu laˇ ve ceˇ. Mvuhˇ kaꞈ kaꞈ hk'a nyiˇ g'aˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le chi kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le, Cluster Party, The Hut Resort yehˬ k'a hk'aw kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh บ้านคำลาดพร้าว le yehˬ k'a hk'aw le หมู่ 7 ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง kaꞈ le teˇ nyi le le kaꞈ tehˆ g'a chehˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ law le. Hk'e te leh ท็อปคาร์เร้นท์ le อำเภอสารพี leh awˬ มิตซูแสนชัยรวมโชค chaw kaꞈ kaꞈ le, aˉ nyi kaꞈ tehˆ g'a le. Yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ paˍ awˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, โกดังลำไย หมู่ 10 ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ครอบครัวชุมชนแม่ขิง ceˇ ตำบลช้างคลาน aˉ nyi kaꞈ ngaˇ g'aˇ hk'e g'a awˬ le mvuhˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'o suhˍ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ yoˬ le mvuhˇ kaꞈ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ awˬ le mvuhˇ awˬ le, วัดหัวฝาย k'oˆ ve le, วัดหัวฝาย le, เจ้ากำแพงงาม อาข่า yaˇ teˇ g'uiˬ, Laˇ huˍ yaˇ liꞈ shaw yaˇ kaꞈ chehˇ awˬ le, บ้านฟ้าใหม่ le, hk'e k'o hk'e maˇ leh awˬ hk'e ศรีปิงเมือง awˬ paˇ paˇ maˇ vuiˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ le, ชุมชนแม่ขิง awˬ hk'aw lo taˇ k'ai mehˍ le. Le hk'e k'o vuiˬ caˇ vuiˬ caˇ vuiˬ caˇ ve le tcuh teˇ hpaˍ huˉ e ve kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve le chaw suh ve, chaw suh ve tehꞈ awˬ lawn k'oˆ ma วัดหัวฝาย teˇ hk'aˇ le peuˬ laˉ ve 25 nyi, 22 nyi, 25 nyi taˍ le 27 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, วัดหัวฝาย awˬ hk'aw lo chaw suh k'awꞈ k'ai aˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ kaꞈ to a leh le, law nyi taꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve laiˉ g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve 25 nyi taˍ le 27 nyi ve awˬ yanˇ le hiˉ ha pa htaˇ le, hpaꞈ yehˬ le วัดหัวฝาย awˬ hk'aw lo chaw suh kuiˬ awˬ g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi leh 14 nyi kaꞈ to a leh, awˬ to leh awˬ maˇ chehˇ sha tcuhˍ yehˇ naˍ haw naˍ chiˇ naˍ maˇ shawˉ meuˇ a laˇ k'o le, naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด naˉ le, chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ lawn yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ, a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ le g'a caˉ daꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ g'a dawꞈ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ hk'oˆ ve pehˉ veu laˇ ve awˬ ti ca maˇ g'a heꞈ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ loꞈ la taˍ ve chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 22 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh, laꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le, ชุมชนแม่ขิง le, ตำบลช้างคลาน hpawˇ hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, a naˍ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o cluster lonˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve le, saˍ ca hkaˇ bon-a. Le hk'e te leh, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ ve kaꞈ chi k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ haˍ le, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลสวนดอก awˬ hk'aw lo le, awˬ meh maˇ keu keu-e te leh teˇ pawˆ tiˉ le, บัตรประชาชน ka veu laˇ leh naˆ tsuhˇ vaˇ si ca juˇ la hpehꞈ ve chaw mawˇ a shaꞈ hk'aˬ nyi hk'awꞈ naˉ, chaw mawˇ 66 ve awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le, 66 taˍ leh awˉ lawˉ teˇ moˍ naˉ, 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ chaw mawˇ Sinovac ceˇ mehˍ le. Sinovac g'awˇ lawˇ juˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e, a naˍ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve le, ความดัน เบาหวาน ไขมัน chi teˇ moˍ naˉ, suhˍ ceuˬ ve. Hk'e k'o peuˬ leh awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ le, naˍ naˆ 90 kiˉ lo awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma law k'o 70 kiˉ lo awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ, chaw ve chaw chi teˇ moˍ k'o hk'e, chu ve chaw teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ shehˆ ve le, teˇ nyiˇ shehˆ ve awˬ moˍ chi hk'a peu-eˬ chi hk'e สวนดอก le, cawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ สวนดอก k'oˆ kuiˬ awˬ loꞈ la leh awˬ hk'e, caˇ laˇ maˇ keu keu te leh naˆ tsuhˇ ca juˇ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ le, taˇ vaˇ. บัตรประชาชน hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e te leh, daꞈ ve teˇ law k'awꞈ kaˇ ve lehˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ chi tuˬ ve le เครื่องฟอกอากาศ k'oˆ ve naˉ le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 25 kaꞈ awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve ceˇ le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ naˉ le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ chi tuˬ ve le เครื่องฟอกอากาศ k'oˆ ve naˉ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw lo 25 kaꞈ taˇ laˇ ve ceˇ mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ leuˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve คำสั่ง hpehꞈ ve mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ suhˉ laˇ suꞈ le peuˬ laˇ ve 31 nyi htaˇ tawˆ la taˍ ve ha pa suhˉ teˇ nyi aˉ nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai ve le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ภาษา hpawˇ ve awˬ liˇ te ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ bon te hkehˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, 50 g'aˇ, 50 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh k'oˆ ve le, 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te hpehꞈ ve ceˇ. 50 g'aˇ ve oˇ ve chi loꞈ la ve hk'a peu-eˬ caˇ laˇ hk'a leh te k'oˆ ve law. Tawˇ pa law k'o nawˬ bon yehˬ hpaw leh awˬ hk'e le, bon lawˬ law k'o, 50 g'aˇ awˬ leuˉ taˇ k'ai tcuh ceˇ. Hk'e k'o shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve laꞈ sheh chi kuiˬ teˇ maˬ nyiˇ kaˬ law k'o hk'e, nawˬ hui paˍ daˇ tehˆ tuˬ ve le, vaˆ hk'aiˇ tuˬ ve. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ แอลกอฮอล์ laꞈ sheh chi tuˬ ve leh hk'e te leh caˇ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu k'oˆ ve law le. Hk'e te leh hk'a dehꞈ yaˇ daꞈ k'oˆ ve le, caˇ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu leh oˇ caˇ laˇ keu ve chi awˬ hk'e อสม. teˇ hpaˍ g'a yuˬ piˇ laꞈ hk'e k'oˆ chehˇ law mehˍ le oˇ ve. Chi ngaˬ hk'a leh lai laˇ e hk'a peuˬ nyi leh tawˇ pa law k'o nawˬ bon yehˬ hpaw law k'o hk'e caˇ laˇ keu oˇ ve อสม. yuˬ piˇ laꞈ ceˇ le อสม. Hk'e k'o maˇ yuˬ piˇ maˇ hpehꞈ naˉ, maˇ yuˬ piˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ ca pa ca tawˆ la k'o nawˬ hui shu a yiˇ yuˬ a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui shawˉ teˇ shiˉ leh awˬ hk'e bon taˍ lawˬ a, bon yehˬ hpaw a k'oˆ law k'o hk'e shu k'oˆ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui mui ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ ve g'a pehˍ ve yoˬ le, g'a yaˇ daꞈ ve naˉ. A laˬ hk'e teˇ meˆ nyiˇ meˆ naˉ le. Hk'e te leh mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a beh ve le, หน้ากากอนามัย hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e ceh kaꞈ shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ puiˉ ve chi lehˬ le, daꞈ jaˇ-oˬ ve number one le naˍ baꞈ teˇ yoˬ le, daꞈ jaˇ-oˬ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ teˇ g'uiˬ le, caꞈ poˍ yaꞈ k'aw kaˇ yaꞈ k'aw teˇ g'uiˬ k'awꞈ hpaw laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, mawˇ hpaˆ kanˇ hpawˇ suh chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ la chehˇ ve mehˍ le, teˇ k'awꞈ la hpehꞈ-oˬ ve le. K'awꞈ la hpehꞈ-oˬ ve naˉ hk'e te leh awˬ hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui คำสั่งล่าสุด law k'o le, พื้นที่สีแดง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la taˍ ve chaw le, maˇ kaꞈ to kaꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ, โควิด maˇ tehˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ve ceˇ. ผ่อนผัน ve ceˇ le, a ciˉ yuˬ yawˇ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve hehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o, COVID hpehꞈ jaw-a ve chaw le, hpehꞈ jaw-a ve naˉ le, shehˆ ha pa hk'e ponˬ laˬ ve chaw law k'o k'awꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Hk'e te leh, tehˆ-a ve, tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun ehˉ le, ATK a ma k'oˆ le oˇ ve, ATK k'oˆ laˇ, a ma k'oˆ le oˇ tehˆ tuˬ ve, ATK k'oˆ a loˬ, ATK le oˇ ve tehˆ-a ve 72 chaw mo le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ biˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le, COVID maˇ tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, maˇ kaꞈ to kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด chehˇ ve le, กรุงเทพ chehˇ ve พื้นที่สีแดง chehˇ leh awˬ hk'e, teˇ ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ a naˍ COVID 10 k'awˇ g'a jaw ve, shehˆ ha pa peuˬ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui COVID tehˆ g'a ve le. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo tehˆ g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ tehˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Hk'e k'o hk'e, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ biˇ-oˬ ve chaw teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ la law k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ to tuˬ maˇ loˍ ceˇ, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ tehˆ tuˬ loˍ law k'oˆ gaˇ ve hk'e, peuˬ la ve shehˆ nyi htaˇ nawˬ tehˆ law k'o maˇ tehˆ tuˬ loˍ k'oˆ ve law le. Hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o peuˬ la ve shehˆ nyi chi nawˬ hk'aw hk'e k'awꞈ k'ai kaꞈ maˇ shiˍ law. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, กำแพงเวียง awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a k'oˆ leh awˬ meh caˇ laˇ keu la ve hk'a ma naˉ, 450276 g'aˇ yoˬ ceˇ le. Teˇ hkui maˇ g'a juˆ sheˍ ve hk'a ma, maˇ g'a juˆ sheˍ ve law juˆ a ve awˬ hk'e 298593 g'aˇ cawˬ law. Chi kaꞈ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve k'oˆ ma, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le baꞈ hk'aw co cawˬ ve, a shaꞈ 66 ve teˇ moˍ ceh teˇ g'a ve mehˍ le chaw le. Peuˬ laˇ htaˇ 50 baꞈ g'a jaw ve teˇ moˍ law k'o, 500 baꞈ g'a ve ceˇ le. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le shawˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve 100 baꞈ g'a jaw ve teˇ moˍ law k'o 1000 baꞈ. Awˬ lawn k'o 10 ha pa gaˬ awˬ lawn ceˇ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ te leh chi hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a jaw heꞈ ve maˇ g'a ve mawˬ ve 10 ha pa gaˬ awˬ lawn ceˇ. Hk'e k'o 50 baꞈ ve 10 ha pa pawˆ a k'o le 500 baꞈ, 5000 taˇ k'oˆ laˇ. Hk'e k'o 100 baꞈ ve 10 ha pa maˇ g'a k'o 1000 baꞈ le. Chaw suhˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ le, peuˬ laˇ ve g'a chehˇ a ve maˇ k'awꞈ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ diˬ ehˉ te piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ htaˇ taˍ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ คลิป teˇ maˬ teˇ maˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ tcuhˉ te aˉ le maˇ peuˬ daꞈ heꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน chi le, ธนาคาร ตู้ ATM awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyiˉ yuˬ ve le hpu le, chi hpu yuˬ g'a ve mehˍ le. Mawˇ maˇ pa caˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te yuˬ ve le shawˉ k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e ve baꞈ yuˬ leh le ca nyiˉ leh nawˬ hui a kaꞈ htawnˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te nyiˉ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ ve le. Maˇ shiˍ k'o, maˇ ca nyiˉ k'o, g'a cawˇ a kaꞈ maˇ shiˍ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le a hk'e le maˇ g'a shu baˬ tuˬ naˉ le. Hk'aˬ hk'e te yuˬ ve le hpu le, 500 le 1000 baꞈ chi kaꞈ, caˬ hk'a kaꞈ teˇ ka sawꞈ g'a laˇ-oˬ le. A ciˉ paw lehˬ vuiˬ caˇ k'o caˬ hk'a nyiˇ ka sawꞈ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e a ciˉ hk'aˆ lehˬ ve vuiˬ caˇ leh caˇ mehˍ ve vuiˬ law k'o, teˇ ka sawꞈ hk'e g'a-oˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ pawˍ naꞈ k'o yawˇ video clip te leh hk'e htawnˍ keu maˍ laˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ law nyi le maˇ te puiˉ chaw teˇ hpaˍ law k'o, YouTube hpawˇ keu leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve naˉ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ ceh tiˉ g'a ve law le a shaꞈ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Chi kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le g'a-oˬ g'a ve yoˬ, g'a ve yoˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le ha lehˬ ve daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ ve 2000 baꞈ ve chi kaꞈ le chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ piˇ kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ ma le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve chi le hpu diˬ laiˉ maˬ cawˬ ve mehˍ le. 100 liꞈ k'uˉ hpu le liꞈ henˇ yaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ vuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve 210 baꞈ hk'e piˇ laˇ ve le chi le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ liꞈ henˇ hk'eun vuiˬ ve kaꞈ le, อนุบาล k'o 100 g'a ve, hk'e k'o ป.1 te leh ป.6 100 g'a ve, hk'e te leh มัธยมต้น kaꞈ g'a ve, ม.ปลาย kaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o g'a ve maˇ shuˍ daꞈ le. ม.ปลาย k'o 400 hpaˆ naˍ g'a mawˬ, ม.ต้น k'o 300 hpaˆ naˍ le. Hk'e te leh ประถม kaꞈ 360 naˍ hk'e g'a mawˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui ใบเสร็จ teˇ hpaˍ yuˬ leh saˍ laꞈ hkuˆ geh awˬ g'a ca beuꞈ e ve, ngaˬ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a-oˬ, nyiˇ g'aˇ g'a-oˬ law teˇ g'aˇ maˇ g'a heꞈ le. Hk'e k'o chi ve awˬ รัฐบาล ga laˬ ve le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le piˇ laˇ taˍ ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ ga laˬ ve hpu diˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ hkuˆ hkawꞈ ha baꞈ e ceh piˇ laˇ mawˬ, nyiˇ hinˉ baꞈ ve maˇ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Chi chi teˇ diˬ mehˍ le. Chi ve chi ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ liˇ hpu chi le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo taˍ piˇ k'ai peuˬ la yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ ma k'o shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ le, yaˇ ehˉ htaꞈ ga laˬ ve teˇ g'aˇ ve nyiˇ hinˉ baꞈ chi le awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ ve chi awˬ hk'e yaˇ liꞈ hiˉ chehˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hpu laiˉ diˬ cawˬ ve law le. Yaˇ ehˉ chi nehˇ ve taˍ laˇ leh awˬ hk'e uiˍ ve le. 12 taˇ hiˉ ve hk'a gaˬ oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi teˇ pawˆ piˇ ve nyiˇ hinˉ baꞈ chi ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ teˇ pawˆ piˇ awˬ lawn le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o 1500 g'a ve, 1800 g'a ve k'oˆ leh awˬ hk'e, aˬ ma te yawˇ nyiˇ hinˉ baꞈ maˇ g'a ve oˇ ve kaꞈ teˇ diˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui anˇ htaˇ le, a suhˉ teˇ nyi 31 nyi htaˇ taˍ oˇ loꞈ la k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ ve nyiˇ hinˉ baꞈ oˇ ve kaꞈ oˇ ve teˇ diˬ. Oˇ ve awˬ hpu to g'a piˇ laˇ ve le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ sheˍ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, k'awꞈ cawˬ sheˍ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hk'a biˇ maˇ g'a k'ai leh awˬ laꞈ hiˉ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ chaw maˇ k'oˆ le, รัฐบาล kaꞈ le liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ค่าธรรมเนียม k'oˆ ve cawˬ g'a keu kuiˬ g'a keu cawˇ ve naˉ le, a ciˉ g'a keu ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ laˇ ve. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laˇ ve naˉ le, oˇ ve kaꞈ hpu hk'awꞈ laˇ ve. Ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'e k'o le, suhˍ ha hpaˇ naˍ g'a hk'awꞈ ve law le. Liꞈ hiˉ hpu keu a ve le, oˇ ve le, oˇ hk'e te hk'awꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ liꞈ hiˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, รัฐบาล ve maˇ k'oˆ, เอกชน ve awˬ hk'aw lo hiˉ chehˇ ve kaꞈ le chi teˇ hpaˍ le, awˬ lawn k'o รัฐบาล hk'awꞈ piˇ k'oˆ a ve le, aˬ ma te le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a k'ai naˉ le. Hk'e k'o caˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve law. Leuˉ leh รัฐบาล ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ law k'o le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a k'ai teˇ nyiˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ caˇ hpfuhˇ teˇ nyi pun teˇ nyi รัฐบาล piˇ laˬ ve cawˬ ve le. Teˇ taˇ te leh shehˆ taˇ ve le. Caˇ tuˬ piˇ laˇ ve cawˬ. อนุบาล te leh awˬ hk'e, อนุบาล te leh awˬ hk'e hk'awꞈ, shehˆ taˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui caˇ tuˬ ve le awˬ le, caˇ hpfuhˇ naˉ. Yaˇ ehˉ awˬ caˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh nyuˇ cuˇ g'uiˬ kaꞈ le รัฐบาล ga laˬ ve nyuˇ cuˇ g'uiˬ chi kaꞈ g'a ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ nyiˇ ta taˆ veu laˇ oˬ le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ve le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ, neˇ hui yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yaˇ ehˉ htaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi taw piˇ tuˬ ve nyuˇ cuˇ g'uiˬ le. Aˉ hk'aw pa e htaꞈ k'awꞈ piˇ leh aˉ hk'aw chehˇ a leh hiˇ htaꞈ pa taw aˉ hk'aw chehˇ a leh k'awꞈ dawˬ leh hiˇ ve naˉ le. Oˇ ve awˬ hk'e teˇ nyi ve teˇ po teˇ po teˇ po yehˇ le, teˇ kawꞈ teˇ kawꞈ yehˇ. Yaˇ ehˉ อนุบาล te leh le ป.6 hk'a gaˬ g'a ve mehˍ le, nyuˇ cuˇ g'uiˬ chi รัฐบาล ga laˬ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le awˬ to kaꞈ uiˍ la leh le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon le, รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ nyuˇ cuˇ g'uiˬ taw piˇ ve cawˬ ve le, นมโรงเรียน k'oˆ ve le, awˬ กล่อง cawˬ ve le. Oˇ ve chaw yaˇ ehˉ อนุบาล taˍ leh ป.6 hk'a gaˬ g'a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai ve kaꞈ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ nawˬ hui htaꞈ nyuˇ cuˇ g'uiˬ chi le, hk'aˬ nyiˇ ha pa maˇ k'ai k'o nyiˇ ha pa pun yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Chi ve kaꞈ le, teˇ nyi teˇ kawꞈ teˇ kawꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ le. Chi kaꞈ le laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o g'a ve le. Awˬ tehˬ tehˬ lo nyuˇ cuˇ g'uiˬ naˍ taˉ maˇ keu ve chaw yaˇ ehˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ lawˬ le, aˬ ma te le k'o maˇ chawˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ nyuˇ cuˇ g'uiˬ kuiˬ vaˇ meuˬ maˇ keu ve chi le, yaˇ ehˉ awˬ pon daꞈ ve le, yaˇ ehˉ awˬ to mvuh la ve naˉ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ mvuh la ve le. Hk'e k'o daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ yanˇ le nyuˇ cuˇ g'uiˬ chaw le yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o nyuˇ cuˇ g'uiˬ dawˬ k'o chawˇ e ve maˇ heˆ kaꞈ chawˇ ka lehˆ hk'e dawˬ ve le. Oˇ ve law k'o kuiˬ vaˇ meuˬ cawˬ ve le, awˬ chaw cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ dawˬ jaˇ kaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve le. Saˍ ca kaˇ baˬ tcuhˍ pfuhˇ caˇ nyiˇ maˬ k'o chu ve, chu ve le. Yaꞈ hk'aˇ นมจืด law k'o maˇ kaꞈ maˇ chu le, maˇ kaꞈ maˇ chawˇ k'o le, tcuhˍ kaꞈ pfuhˇ maˇ caˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ to kaꞈ uiˍ la leh mvuh la ve le. Chu ve k'o maˇ heˆ, naˍ taˉ maˇ la ve k'o naˍ taˉ le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le. Oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve aˬ ma maˇ cawˬ ve le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ hk'a cawˇ e ประสบการณ์ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ ceh daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon a, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kaˇ le, kaˇ ทะเบียน tawˍ ve maˇ k'oˆ, ภาษี maˇ k'oˆ le, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ tuˬ ve ใบขับขี่ teˇ hpaˍ a shaꞈ caˉ ve law k'o kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a te ve naˉ. Chi teˇ hkui chi hk'e application g'a yehˇ ve le, aˬ ma le, app chi, app chi aˬ ma naˉ, DLT k'oˆ ve, Smart Queen le. Smart Queen k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. ทะเบียน tawˍ ve maˇ k'oˆ ภาษี te ve kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ภาษี ca tawˍ e kaꞈ le ใบอนุญาตขับรถ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a caw ve ceˇ FLD DLT Smart Queen k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le g'a caw ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ caw aˉ jaw ve chaw k'o hkiˇ-oˆ g'a ve hk'aˇ suh le k'e hpehꞈ awˬ ceˇ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ ve maˇ k'oˆ le ภาษี peuˬ ve teˇ hpaˍ le nawˬ hkiˇ-oˆ maˇ g'a yuˬ sheˍ law k'o le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo maˇ k'e heˍ htaˇ le nawˬ hui hkiˇ-oˆ le hkiˇ-oˆ g'a yuˬ ve ceˇ mehˍ le FDLT Smart Queen k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ สำนักงานขนส่ง a hk'e le maˇ g'a k'e shu tuˬ awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ a maˇ cawˬ heˆ le naˍ saˍ ca kaˇ bon nawˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'e maˇ cawˬ k'o hk'aw miˉ g'a yuˬ le. Le hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ hpawˇ g'aw tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le Facebook hpawˇ awˬ lawn g'a le. Awˬ viˉ ma ธิดารัก ปองสัง k'oˆ leh le สวัสดีค่ะ ce สวัสดีค่ะ le. Baꞈ maˇ cawˬ kaꞈ g'a ve laˇ, 20 baꞈ saˍ laꞈ ma-oˬ ce, 20 baꞈ. A lo, chi teˇ maˬ meh ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ความชัดเจน maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'aw nyi a nyi k'o, maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ le le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. กศน g'a ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ baꞈ cawˬ, baꞈ cawˬ ve, baꞈ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ a mawˬ k'o yawˇ ve รายละเอียด maˇ keu laˇ mawˬ k'o le. Hiˉ cawˇ yehˬ na nyi le saˍ laꞈ hkuˇ a le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. ดีเจ chi teˇ hkui ตรวจโควิดฟรีมีที่ไหนคะ ce. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca tehˆ hpehꞈ ve le, a cuˇ yaꞈ ve aꞈ mehˍ le, รัฐบาล ve aꞈ k'ai k'o hpu g'a peuˬ ve mehˍ. รัฐบาล ve aꞈ tehˆ k'o, a cuˇ yaꞈ ve aꞈ ce, เอกชน ve aꞈ k'ai k'o hpu g'a peuˬ ve, รัฐบาล ve aꞈ k'ai k'o maˇ peuˬ le. K'oˆ piˇ la le. Hk'e oˇ ve shu tehˆ tuˬ ve kaꞈ cawˬ le chi teˇ hkui le awˬ hk'aw le. Maˇ heˆ kaꞈ chi ve kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'e ฟรีๆ peꞈ laˇ chehˇ k'oˆ ve chaw ceˇ mehˍ k'o, ceˇ maˬ teˇ maˬ heˆ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo คิว yuˬ k'oˆ ve law, nawˬ leh ฟรี heuˆ gaˇ k'o le oˇ ve แอปหมอพร้อม awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh yuˬ la hpehꞈ-aw k'oˆ law. Teˇ g'aˇ ve nyiˇ maˬ ceˇ le. แอปหมอพร้อม awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a kuiˬ heꞈ ve ceˇ le. A naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun ehˉ le. A ma k'oˆ le oˇ ve meh, awˬ meh kaꞈ k'oˆ haˍ caꞈ k'oˆ ma. ATG le, oˇ ve le tehˆ tuˬ ve. ATK oˇ ve le tehˆ tuˬ ve naˉ le, oˇ ve awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o oˇ ve chaw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ a hk'e le pehˬ piˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ ve nyiˇ maˬ le. Antigen test. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le g'a ลงทะเบียน heꞈ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yawˬ a cuˇ yaꞈ ve รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yawˬ yuˬ ve hpehꞈ ve naˉ le hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca yuˬ ve hpehꞈ-aw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ hui แอปหมอพร้อม awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a keu sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ meh keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ฟรีๆ le a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ca yuˬ ve hpehꞈ ve naˉ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve law, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ laˇ hkawˇ k'o antigen test kit k'oˆ ve law le. ATK k'oˆ ve mehˍ le oˇ ve. A hk'e le neˇ hk'aˇ nawˬ kaꞈ tehˆ g'a ve oˇ ve a k'aw chehˇ ve. Hk'e k'oˆ le naˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, baꞈ maˇ te leh baꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ siˉ cho hpo cawˬ ve ceˇ. Chi ve le มูลนิธิเอสรา ve โครงการ hehˉ le chi le. Chi ve chi baꞈ taˍ daiˉ awˬ หมายเลข 8 teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ ve ngaˬ k'oˆ a ve hk'aˇ suh oˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ na nyi le, awˬ leuˉ maˇ cawˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ biˇ a ve yoˬ le. Baꞈ taˍ daiˉ awˬ หมายเลข 8 teˇ moˍ chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ le. Teˇ teˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai chehˇ awˬ ceˇ le. Kaoˍliˇ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le ฟรีๆ g'a ve ceˇ. Daꞈ jaˇ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ la ve le. Nawˬ huiˉ ma yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le hk'a shuˍ yoˬ le. พัชริน k'oˆ leh le na sha leh awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ oˇ sha sehˇ le k'oˆ leh, nawˬ huiˉ ma aˬ ma te chehˇ le ceˇ, ngaˬ huiˉ ma naꞈ uˉ te maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ viˉ ma na ruˉ hui taˍ ve k'oˆ leh teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ aw mehˍ ceˇ le, awˬ bon cawˬ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon cawˬ jaˇ law ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma oˬ, ห้วยมะราง lo kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le, ห้วยมะราง le. Maˇ raˆ caˍ naˆ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, eˍ le. Caˬ sehˉ caˬ yi k'oˆ leh awˬ bon uiˍ piˇ mehˍ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ teˆ yaˇ teˆ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ piˇ mehˍ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Maˇ taˇ haꞈ jaˇ k'oˆ leh, maˇ taˍ haꞈ jaˇ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ teˇ ca k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na luˉ k'awꞈ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ ma awˬ hoiˍ taꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ aw mehˍ ceˇ le. A naˍ chi ma maˇ pehˉ puiˉ, chi ma maˇ mehˉ puiˉ le, chi maw maw kaꞈ maˇ mehˉ puiˉ ceˇ le yoˬ le. Le, na miˇ caꞈ aoˉ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, ngaˬ hui hk'e ve chaw ceˬ hk'awꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ biˇ ve chaw k'o hpu g'a ve k'oˆ ve mawꞈ leh leh a ceˇ. Awˬ baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve hk'awꞈ chi hk'awꞈ biˇ ve le, hk'awꞈ chi hk'awꞈ le, hk'awꞈ chi hk'awꞈ baꞈ hk'oˆ co teˇ mawˬ k'o g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpu g'a caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ meh g'a keu oˬ ve peuˬ laˇ htaˇ le, g'a keu oˬ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ biˇ ve law k'o, awˬ suhˉ htaˇ kaꞈ awˬ meh g'a keu ve le. Awˬ pa taw hk'aw awˬ meh g'a ca keu ve mehˍ le. Chaw mawˇ hpu ngaˬ kaꞈ haꞈ yuˬ a ngaˬ kaꞈ caˇ k'oˆ leh le, awˬ meh g'a keu ve le. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn k'o hpehꞈ sha ve chaw law k'o le, yaˇ hpehꞈ sha k'o chaw mawˇ hpu maˇ caˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw naˉ le. Chaw mawˇ hpu naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. สวัสดีค่ะ Chi teˇ hkui nawˬ hui chi teˇ hkui g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ gaˇ ve le. Tawˇ paˉ keu gaˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le, 265 6972 suh ve awˬ hk'aw te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awˇ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aw k'ai leh awˬ hk'e โทรศัพท์ kaꞈ law haꞈ ve yoˬ le. Hk'e le, sai sai k'oˆ leh nyi chehˇ a ve mehˍ, na sha jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ka niˉ ka k'oˆ leh le คลองราง กำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ na chehˇ aw mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, hk'a shuˍ yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. คลองราง hpawˇ กำแพงเพชร le maˇ oˬ ve Laˇ huˍ shiˍ yaˇ le mawˇ hpawˇ chehˇ a ve le. แชร์แล้วค่ะ ceˇ le, ทิติรัตน์ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. มิตรคนดี k'oˆ leh มิตรฟังอยู่ครับ ceˇ le, e le, e le. ท่าศาลาหมู่ไหนครับ ceˇ le, ท่าศาลา le, ท่าศาลา หมู่ a ma le ceˇ saˍ ca hkaˇ maˇ nawˇ mehˍ le, a nyi htaˇ g'awˬ ve nyi maˇ k'awꞈ nawˇ. Oˇ nawˬ leh kanˉ te jaˇ le. Teˇ nyi pun teˇ nyi ceh tiˉ tawˇ g'a ve le. Le, ทิติรัตน์ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, ทุ่งพร้าว แม่สรวย hpawˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve nyiˇ nyi gaˬ oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma Viˉ la Wan caꞈ kaꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. ทิติพงษ์ caꞈ ngaˆ k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ le, teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na siˉ caꞈ mu sehˉ mui faˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tcuhˉ tcuhˉ laˬ aw ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ haˉ le le k'oˆ maˍ laˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ดอยหลวง ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ law na ve dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ, nawˬ hui ve รายการ teˇ pawˆ le le g'a na ve awˬ hk'aw lo na sha jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na siˉ caꞈ sehˉ k'oˆ leh, caꞈ mu sehˉ k'oˆ leh zaꞈ leh kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma na miˇ sawˉ caꞈ g'u k'oˆ leh ดอยหลวง hpawˇ chehˇ aꞈ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, caꞈ hpuiˇ k'oˆ leh le, awˬ maˇ ca oˬ leh saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ, caˇ oˬ laˇ. Caˇ oˬ mehˍ le. Ngaˇ shaˍ suhˉ hk'aˬ teˇ haˉ htaˇ naˍ te ve, shehˆ haˉ awˬ haˉ gaˬ le, nyi haˉ shehˆ haˉ caˇ ve le. Mehˆ mvuhˇ nawˬ chaw kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. สายน้ำเจ้า k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ lawn maˍ laˇ ve ceˇ. K'oꞈ e taꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ, hk'a shuˍ yoˬ le. Viˇ a kehˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le, na chehˇ ve ceˇ. กันทิพย์พร k'oˆ leh le, อำเภอเงา teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, laˬ paˍ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ law le. Nawˉ hkehˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laˬ dawˬ leh na k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le, pe to hpawˇ chehˇ ve le, na daꞈ meh ve teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ dawˬ leh na k'ai ve daꞈ ve yoˬ le, biˇ taˇ dawˬ, tcuh taˇ dawˬ mehˍ le. Awˬ to pon awˬ suhˍ awˬ suhˍ pon awˬ bon maˇ cawˬ le. Sehˉ miˬ caꞈ faˆ k'oˆ leh lawˇ cawˇ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ aw mehˍ, mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ cehˬ laˬ ve ceˇ le, yaꞈ puiˉ le. Naˉ ko mvuhˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ, teˇ haˉ le le le, Laˇ huˍ ma law k'oˆ ve le. คนขี้เหงา k'oˆ leh แม่คำน้อย chaw kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. เธอจะอยู่ในใจฉันเสมอ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, mehˬ haw sawˉ hpawˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Laˇ huˍ ma ehˉ k'oˆ leh na shiˍ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ zaꞈ leh ceˇ. ดอย Puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ a laˬ leh naˍ dawˇ puˍ muiˬ a. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Caˬ hkaˇ bon nawˬ nyiˇ g'aˇ hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Naˍ huˉ awˬ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Naˍ huˉ awˬ k'o hk'e ngaˬ hui shehˍ lehˉ yaˇ mehˍ le. Ciˇ haˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ mawꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ paˍ awˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Mehˍ suiˉ hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, huiˍ iˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ noˉ hpon k'oˆ leh le, a hpawˇ k'oˆ leh, Covid tehˆ tuˬ hk'aˬ kaꞈ g'a ca vuiˬ ve le ceˇ, naˆ tsuhˇ kuiˬ saˍ le. Yaꞈ nyi, oˇ, nawˬ a naˍ caˇ tuˬ feu laˇ ceˇ, nawˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ kaꞈ caˇ mehˍ chehˇ a laˇ. Chaw hawˉ nyi วันนี้แม่ฝากของให้ครอบครัวพี่นะคะ ceˇ. Maˇ g'a shiˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ nyi ma nawˉ ve le, awˬ shaˍ ma teˇ g'aˇ nawˉ nawˉ hkiˉ oˬ ve yoˬ mehˍ le. Aˉ nyi k'o awˬ hk'e, ngaˬ viˉ nawˉ miꞈ leh awˬ hk'e yuˇ naꞈ teˇ ca le hk'oˆ le. Ngaˬ hui ehˉ htawˇ paˍ awˬ e hui avocado leh awˬ hk'e, a ma k'oˆ le, nawˉ iˉ naˍ shiˍ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui feu yaꞈ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui ve awˬ viˉ ma le, diˇ naˆ leh awˬ hk'e ka ya awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ caˇ tuˬ k'awꞈ feu laˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ ve, maˇ g'a shiˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi feu caˍ laˇ ve le. Ngaˬ nyi a chi teˇ tcuhˉ g'a caˇ jaˇ mehˍ. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ g'a caˇ jaˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ve awˬ na teˇ taw ve ceˇ hehnˇ, oˇ, laˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. บ้านแสนเมือง hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Kawꞈ nawˬ sawˍ, kawꞈ nawˬ sawˍ kaꞈ k'oˆ mawˬ ve yoˬ le. Kawꞈ nawˬ sawˍ kaꞈ le, a ma k'oˆ a naˍ maˇ suhˍ kawꞈ nawˬ sawˍ. Kawꞈ sawˍ nawˬ k'oˆ ve nehˬ ma. Kawꞈ sawˍ nawˬ kaꞈ g'a ve le, g'a k'oˆ mawˬ le. Kawꞈ nawˬ sawˍ chi a, kawꞈ nawˬ sawˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ laˇ. Kawꞈ nawˬ sawˍ mehˆ nehˬ maˇ naˍ k'oˆ a mawˬ k'oˆ a htaˇ. อำเภอพร้าว hpawˇ teˇ g'aˇ le โควิด hpehꞈ ve le. Peˍ to hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma aˉ muiˉ zaˍ laˇ, aˉ muiˉ zaˍ laˇ, aˉ muiˉ zaˍ laˇ, a lo g'awˬ hpiˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Laˇ huˍ awˬ meh chi kaꞈ g'aw haꞈ jaˇ le. Kawꞈ nawˬ sawˍ chi a mawˬ, kawꞈ sawˍ nawˬ e k'o, oˇ ve hpeꞈ hk'aw teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˬ mawˬ nawˬ nyi nyi le. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yawˇ liꞈ sawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le, อยู่คลองลานแม่พืช กำแพงเพชร hpawˇ ceˇ le. Liꞈ sawˇ kaꞈ le, Laˇ huˍ hkawˇ na ve ceˇ le, yawˇ liꞈ sawˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ Minnesota hpawˇ ve kaꞈ le, awˬ naˉ paˍ awˬ naˉ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caꞈ lonˉ kaꞈ leh a mehꞈ na hteˇ kaꞈ le, San Francisco hpawˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ k'o kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˍ sawˉ lawˇ chaw kaꞈ nyi a ve ceˇ. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw k'ai le, ngaˬ naˍ baꞈ k'oˆ laˇ haˍ le. 089 le, 265 6972 le. 089 265 6972 le. Hui k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, เบอร์โทรศัพท์ mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo te loꞈ la gaˇ la k'o, เบอร์ chi htaꞈ te loꞈ la le. Tawˇ shaˍ feu daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ te loꞈ la hpehꞈ a le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon โทรศัพท์ lo a htaˇ le, YouTube tawˆ leh g'a teˇ hpaˍ la k'o hk'e taˇ leuˇ mehˍ le, caˇ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ tcuhˉ dawˇ nawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ naˉ uˉ teˇ taˇ te k'o, daꞈ hku, daꞈ hku. Le caˇ leh ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. A yaꞈ oˉ mobile k'oˆ leh ฟังอยู่นะ ce le, awˬ bon jaˇ le. Vigo Y62 le leh awˬ hk'e caꞈ chi Laˇ huˍ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ lawˬ le. นพดล จุบอก k'oˆ leh เพิ่งมาครับ แชร์ก่อนครับผม ce le, awˬ bon jaˇ le. A yaꞈ oˉ mobile kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ nyi ma shiˍ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ lawˬ le, awˬ bon jaˇ le. Laꞈ sheh awˬ ha teˇ g'uiˬ juˆ taˆ laˇ ve le, maˇ juˆ yaꞈ laˇ leh. ฤทธิชัย ยาจู k'oˆ leh แม่ฮ่องสอนไม่ตกครับ ce le, a sheh teˇ hkui k'o แม่ฮ่องสอน ฝนตก k'oˆ chehˇ mawˬ le. Teˇ hk'aˇ k'o maˇ k'awꞈ laˬ k'o แม่ฮ่องสอน kaꞈ vuiˇ jaˇ leh le. Teˇ จังหวัด teˇ kaꞈ laiˉ a hpui teˇ a hpui laˬ nyi nyi teˇ a hpui awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ le, chaw paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ oˇ paˇ maˇ laˬ kaꞈ cawˬ puiˉ a. Yoˬ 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 le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a ciˉ hk'e la ve le, a ciˉ gawˬ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ leh le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o ceˇ mehˍ awˬ suh la yoˬ le. Aˬ hkaˍ ma kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, โทรศัพท์ piˇ a heˍ le, aˬ hkaˍ ma kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ gui la hui maˇ de. Hawˬ jaˇ jaˇ yawˇ hkuiˉ myaˇ. สวัสดีครับ สวัสดีครับ k'o a ma te nawˬ hkawˇ tawˆ la law. Yawˇ ngaˬ ve kaꞈ hpawˇ a ve. Hello. Yaꞈ nyi kuiˬ piˇ leh le. Yaꞈ nyi kuiˬ piˇ ve leh le, yaꞈ hawˬ hkawˇ kaꞈ paˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. OK, OK le. Aˬ hkaˍ ma kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le. YouTube hpawˇ g'aw chehˇ ve a ma te chi paˇ g'aw le. Maˇ nawˇ. New ฤทธิชัย yaˇ cawˬ k'oˆ leh hawˬ jaˇ te yaw mehˍ shawˉ chaw mehˍ le. New ma na k'oˆ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le na ve ceh tiˉ taˇ te leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a chehˇ piˇ a sheˍ mehˍ le. Ca hkaˇ bon na hkaˇ bon a shu suhˍ piˇ shu hkaˇ piˇ le, awˬ bon g'a piˇ naˉ. Oˇ a cha k'oˆ leh good morning to everyone again ceˇ, ngaˬ viˉ paˍ caꞈ oˇ k'oˆ leh awˬ hk'e good morning ceˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o daꞈ e laˇ ca shehˉ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ hkawꞈ maˍ vaˇ keu a le, puiˉ htaꞈ maˍ daꞈ maˇ mehˍ le. Hkawꞈ maˍ hpehˇ keu a law mehˍ le. Ngaˬ e kaꞈ teˇ haˉ le, teˇ haˉ le kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Hello. Kaˇ mehˍ. Oˬ, naˬ uˉ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hkawˇ na leh nehˬ hawˉ ma. Hk'aˬ chehˇ ve le nawˬ hui? Oˬ, mehˍ aiˉ hpawꞈ le. Mehˍ aiˉ hpawꞈ taˇ tawˆ suh naˬ yehˇ hk'aˆ chehˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn kanˉ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui mvuhˇ te a ve peuˬ nyi chehˇ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Chaw te a awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ kaꞈ. G'a kaˇ ve k'o paˇ oˇ paˇ g'a kaˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve yoˬ. Tawˇ ciˇ ceuˬ ceuˬ shaˍ te a ve leh naˍ, tawˇ maˇ shaˍ le. Tawˇ maˇ shaˍ laˇ. Tawˇ laˇ. Tawˇ pawˍ oˇ hk'e k'a meuˍ ve na gaˇ ve ceh ma. K'a meuˍ ve awˬ maˇ g'a te leh le. Chi teˇ maˬ naˬ uˉ te keu ve leh kawˆ nehˬ maˇ g'a jawˆ mehˍ. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ hk'e k'o. Oˇ hk'e k'o, tawˇ shaˍ kuiˬ cawˬ htaˇ k'o, k'awꞈ shaˍ laˇ g'a hpehꞈ ve le. Chi hk'e htaˇ te laꞈ, chi hk'e htaˇ k'o le. Peuˬ la hpawˇ law k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o te laꞈ hpehꞈ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ shu tawˇ maˇ shaˍ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˬ uˉ te daꞈ nyi gaˇ ve le. Tawˇ maˇ shaˍ kaꞈ te loꞈ la hpehꞈ le. Te loꞈ la ve kaꞈ hk'e k'o caˉ leh kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o อ้อมใจ Channel leh awˬ hk'e ภูมิสิทธิ์ le, kaꞈ tuˉ a feu laˇ ve yaˇ loˍ tehˆ yi kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e Prochen Manady kaꞈ le, leh awˬ hk'e ดวงเนตร k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ce le. Yaˇ loˍ k'oˆ leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ ce. Aˍmenˍ le, aˍmenˍ le. Hk'e k'o นพดล จุปะ k'oˆ leh วันนี้ตอนบ่ายห้วยขี้เหล็กใหม่ฝนตก คืนนี้อากาศเย็นมาก ce le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ ce mehˍ le. Nanny Man k'oˆ leh ขอเลขบัญชีหน่อย ce le. Oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ, maˇ k'oˆ naˉ, a shaꞈ caˉ ve Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ le taˇ laˇ gaˇ ve hkawˇ teˇ hkui feu laˇ mehˍ le. หมายเลขบัญชี le. Shawˉ k'o, maˇ heˆ k'o shawˉ maˇ k'o teˇ nyi maˇ k'o teˇ nyi mawˇ g'a ca vuiˬ e yoˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ meunˍ g'a awˬ leh le. Hk'e k'o, OK, teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ piˇ shaˍ le. ฮัลโหล สวัสดีครับ A chi nawˬ na chehˇ ve awˬ hkawˇ tiˉ hoˆ baˬ sheˍ aˬ. Hoˆ baˬ laˇ, hoˆ baˬ k'oˆ leh hoˆ baˬ laˇ law le. โทรศัพท์ hoˆ k'oˆ maˇ heˆ le, ngaˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A chi ngaˬ tawˇ yaw tawˆ la chehˇ ve awˬ hkawˇ hoˆ baˬ k'oˆ chehˇ ve le. โทรศัพท์ taˇ hoˆ. Facebook teˇ g'uiˬ maˇ heˆ k'o YouTube a tcuhˉ hoˆ a leh hk'e maˇ heˆ kaꞈ oˇ awˬ hkawˇ a ciˉ te leh naꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Naˍ siˉ hka le, naˍ siˉ hka leh awˬ hk'e me le, JDF hpa le, teˇ g'aˇ le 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 kaꞈ tuˉ a feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ leh awˬ hk'e ฟังทุกคืนครับ te le teˇ g'aˇ le na chehˇ ve ceh me le. AB AB k'oˆ leh awˬ hk'e dawˇ peuˬ meuˬ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ce, yaꞈ hk'aˇ gawˬ daꞈ jaˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ leh dawˇ shaˍ kehˬ mvuhˇ yeˬ tcuhˉ cehˇ laˬ lawˬ ce, tcuhˉ cehˇ laˬ lawˬ. Hk'e k'o hk'e tcuhˉ cehˇ laˬ leh awˬ hk'e tcuhˉ cehˇ laˬ kaꞈ tcuhˉ cehˇ nehˆ k'o daꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ piˇ a nyi shaˍ. Kaˇ oˬ mehˍ, kaˇ oˬ mehˍ. Ngaˬ yaw ve taˇ k'awꞈ hpaw maˍ laˇ haˉ k'oˆ a nyi a maˇ k'oˆ a te leh naˍ. Naˍ uˉ te a nyi, naˍ uˉ te a nyi. Yoˬ. Maˇ oˇ baˆ taˍ dawˇ k'o, baˆ tehꞈ te g'a k'oˆ maˇ laˇ k'awꞈ chi k'awꞈ k'awꞈ k'o. หมายเลข 8 teˇ moˍ ceˇ, หมายเลข 8. หมายเลข 8 ve g'uˇ suhˍ laˇ hk'awꞈ nawˉ laˇ. G'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ mehˆ taˍ ve teˇ mehˆ. Awˬ taˍ teˇ mehˆ หมายเลข 8 k'o te g'a ve laˇ oˬ. Hkawꞈ chi hk'awꞈ biˇ oˬ ve htehˇ miˬguiˬ ngaˇ hk'awꞈ chehˇ laˬ oˬ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e te na nyi ve ngaˬ e baˆ taˍ dawˇ leh k'oˆ ma. Naˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ mehˆ ceˇ, หมายเลข 8 ceˇ naˍ baꞈ hiˉ taˍ ve ceˇ. Awˬ lawˉ teˇ mehˆ naˍ baꞈ hiˉ taˍ ve a k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ g'a k'awꞈ na ve le. Ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ hpaw maˍ laˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve haꞈ, nawˬ โทรศัพท์ te gaˇ law k'o, chi Laˇ huˍ hkawˇ chi a ciˉ awˬ hkawˇ chiˉ te aꞈ mehˆ law k'o hk'e, ngaˬ nawˬ na laˇ k'o, chaw paˉ awˬ k'awꞈ k'oˆ, awˬ paˉ awˬ tawˆ la ve le. Fuˉ fawˆ fuˉ fawˆ iˉ kawˆ iˉ k'ai ve hk'e k'o hk'e, โทรศัพท์ te leh hk'a dehꞈ na g'a daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ chi paˉ awˬ na chehˇ ve teˇ maˬ hoˆ a leh awˬ hk'e โทรศัพท์ chi hk'e le โทรศัพท์ ceh k'awꞈ hpaw leh naꞈ uˉ te hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ-aw le teˇ g'aˇ. Piˇ ve feˇ. Peuˬ law teˇ pawˆ lehˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ peuˬ law mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve peuˬ law. Hk'e k'o hk'e chi kaꞈ cawˬ sheˍ laˇ. Maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le. Maˇ cawˬ laˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ hpawˇ chehˇ leh awˬ hk'e, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Caˇ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma dawˇ nawˇ laˇ ve le. Dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e maˇ leuˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ceh tiˉ g'a caˇ mehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi awˬ paˇ awˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ g'a caˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui taꞈ caꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e, a sheh ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'e, taˇ leuˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ gaˇ leh k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Chi awˬ hk'e baˇ law g'uiˬ law te leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ taˇ caꞈ laˇ law k'o kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hkui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw awˬ pon chi teˇ hkui nawˬ hui g'a taˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le le, awˬ chiˇ pfuhˇ awˬ ha pfuhˇ k'awꞈ g'a piˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี teˇ g'uiˬ k'awꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ, teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ shuˍ a laˇ le. Hk'e k'o, ha pa kaꞈ ponˬ ve pa taw leh hk'e k'awꞈ taˇ gaˇ ve law k'o taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Hpaꞈ nyi le shawˉ taˇ law k'o hk'e ca k'awꞈ vuiˬ e shaˍ teˇ pawˆ she teˇ meunˍ baꞈ gaˬ law k'o hk'e, ngaˬ dawˇ k'o hkawꞈ chi taˇ chi awˬ vuiˬ g'a-oˬ ve yoˬ le. Hkawꞈ chi taˇ. Yaꞈ hk'aˇ shoˍ hpfuhˇ a meh a yehˉ k'awꞈ dawˇ nyi a shaˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ oˇ hk'e mawˇ k'aw lawˉ ca vuiˬ e shaˍ ma te le k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, a lo maˇ hpehꞈ awˬ shaˍ laꞈ awˬ k'aw laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ te laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve suhˍ tuˬ awˬ lawn k'o maˇ cawˬ leh le. Ngaˬ nyiˇ awˬ hk'e coˬ tcuhˉ laˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'e k'o hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Yawˇ hui pon kaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh ve awˬ hk'aw lo bon kaꞈ g'a lawˬ piˇ mehˍ le. Bon g'a te piˇ k'o naˉ Laˇ huˍ nyiˇ teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. A lo mehꞈ hpfuhˇ kaꞈ hpfuhˇ daꞈ jaˇ. Shehˍ hpaˇ daꞈ teˇ te gaˇ.